Ethic Boss, Sister Petra, Presence, Bad Side of Love, Full Jamaican Movie, 2024. A wah Caroline deh sleep and a di pickney deh bawl? Errol! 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 Yuh nuh hear mi deh? Wake up, yuh! Wah yuh want, man? Di baby deh bawl from when and mi deh wake up yuh and yuh nah wake up. So a dat yuh a wake mi up for, man? Yuh Yes, a dat mi. Get up and see wah wrong wid di pickney. It look like a seh him want di feeding. Honey, but mi just come in and a get some rest. Yuh know seh mi haffi get up early inna di morning go ketch staff bus. Yuh know, get up and feed di baby, man. Get up and feed di baby. Yuh so wicked, man. Fix yuh foot underneath di sheet before mi kick weh yuh foot, yuh know. Mi nuh know wah kinda woman dis mi pick up, yuh know. Oh, yuh mean seh wah kinda woman yuh pick up? Eh? Di baby deh bawl and mi wake up yuh and yuh a cuss mi off. Eh? Yuh a cuss mi off now. Go fi di bottle and carry go feed di pickney. Sure. A dat yuh fi do. Oh. Because mi nuh know wah unu tek woman for, yuh know. Because it look like a seh, just because woman a pickney, woman fi do everything. So wah happen if yuh wake up and gi di pickney him bottle inna him mouth? Yeah, but honey, why it tek yuh fi just get up and go pon di table and tek di feeding out a di warmer and feed di baby, honey? Tek dis yah, mi man. Tek wah from yuh? Everything just look too damn difficult, man. Unu come yah. Tek dis yah. Mi seh mi not feed di pickney right now. Tell mi Cindy. A nuh di two a wi pickney? A nuh yuh seh yuh want pickney too? Honey, mi nuh seh no, honey, but yuh know seh mi just come in and mi start get some rest. Yuh know seh mi haffi ketch di staff bus by 6 o'clock. So wah wrong wid dat? So because yuh fi ketch staff bus 6 o'clock, dat simple mean seh yuh nuh fi help wid di pickney a night time? Honey, mi never seh no, honey. Pon mi day off, yuh know seh mi do enough. A night time mi notice seh when di baby start cry, a mi a wake up and yuh deh a whole day siddung and a chat people business. A night time mi cyaan get no rest. Who mi a chat people business wid? Who mi a chat? Alright, hear yah now. Since as yuh cyaan manage di pickney a night time, right? This is a perfect solution fi di two a wi, and di two a wi waan sleep. Why yuh don't carry di pickney go up a yuh mother a night time? So after nuh mommy pickney, nuh fi yuh, nuh di two a wi pickney. No, eh? But a di two a wi pickney, yuh know, honey. Yes, it's di two a wi pickney. Honey, mi nuh have a problem fi get up and feed di baby a night. But why yuh a quarrel for if yuh never have a problem? Honey, listen, mek mi talk likkle softer. Honey, right? Mi know mi a get up 6 o'clock a morning time, right? Fi ketch di staff bus. A nuh nothing if yuh just feed di baby when time wake up a night time, honey. Dat a nuh nothing. Yuh nuh haffi a wake mi up, honey. 'Cause mi tired, yuh know. Yuh tired, and mi tired. When mi reach a work dis morning, yuh know, honey, mi a sleep pon di job. A good thing seh somebody come wake mi up before di boss see mi, yuh know. If mi lose mi work, honey, who tek care a di baby and yuh now? Go a work, go sleep pon di work and mek dem fire yuh, and yuh come back home and yuh see wah happen to yuh. Eh? Yuh see wah happen to yuh, idiot! Burp di pickney before yuh put down di pickney. Tell mi something. It look like a yuh knock yuh head. Imagine a di two a wi pickney. Wah yuh a bawl for? Oh, God have mercy. Quick, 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 quick. Wah yuh a bawl so for? Yuh tired? A nuh dat mi a tell yuh seh mi tired, man. Oh, God. Alright, nuh worry yuhself. Hold up di baby properly and mek him burp and then nuh bother cry, man. No. Di baby nuh like when give and take, honey. Yuh fi give and take, man. Yuh mek mi feel bad. Alright then. Mek mi help burp him, but mi nuh like dis, yuh know. Mi nuh like dis at all, because but mi a try fi get some rest, fi get up. Mi a try fi mek two ends meet so wi can have better, yuh know, honey. If yuh nuh help mi out, sure. Den nuh help mi deh help yuh. Help mi fi wake mi up inna hours a night, honey, when mi fi a get mi likkle rest, yuh can get up strong inna morning and do some work so yuh can get money fi spend, honey. So wah happen? So wah happen? Yuh waan mi look like a seh mi a bad woman? Yuh waan it look like a seh mi a bad mother? How fi mek yuh look like seh yuh a bad woman? Mi just a tell yuh what di truth, honey. Yuh fi help mi out, man. So if mi neva deh help yuh out, mi wouldn't deh cook and clean and wash yuh dirty clothes and mi have pickney. Mi nah bother burp him then. Because yuh a bawl and galah like a seh mi a wicked woman. Yuh mek sure yuh pickney burp, yuh know. Mi a go pull down di pickney and mek him burp and gi mi mi pickney. Suppose yuh mek him baby burp inna him sleep and him drown. Eh? Suppose yuh mek him pickney drown inna him sleep when him puke up. If yuh did know seh yuh nuh ready fi dis yet, yuh shouldn't bother breed mi, yuh know. Honey, mi ready fi it, honey, but yuh nah help mi out, man. Mi a do too much, honey. Oh, yuh mean seh yuh a do too much? If a mi day off, mi nah have no problem fi get up and help yuh and dem something deh. But yuh know mi haffi ketch di staff bus, honey. And yuh mek it difficult every single night God send. A di same problem. Yuh hitch up inna bed and a wake mi up. Den wah mi fi do if yuh sleep dead? Wah mi fi do if yuh sleep dead? Eh? A wah yuh do, turn yuh back pon mi? No, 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 nuh bother wid it, yuh know. Because yuh know seh mi wi get bringle in yah so, yuh know. Honey, just calm down, mi just get some rest. Please, honey, let mi just get some rest, man. Mi nuh like how yuh treat mi and di pickney, yuh know. Just stress mi out, man. Oh, yuh mean seh mi deh stress yuh out? Why yuh treat mi and di poor pickney so fa? Di pickney so innocent. All tonight mi nuh even feel like come, feel like fi just stay up a mama, yuh know. Stay up a which mama? When yuh have responsibility, yuh cyaan sleep any and anywhere. Yuh got to sleep where yuh responsibility is at. So mi don't know where yuh get dat from. Oh, yuh, mi sorry, mi sorry. Honey, mi a go inna di couch. Alright, nuh bother go, baby. Nuh bother go. Alright, yuh nuh haffi deh go long so, yuh know. Yeah, but honey, mi cyaan tek di noise, honey. Alright. Oh, yuh mean seh yuh cyaan tek di noise and a yuh first start di argument? Mi only simple seh yuh fi get up and feed di pickney, and now yuh a cuss mi off inna hours a night. Alright, honey, get back some rest. Just get back some rest, please. Get back some rest. Mek wi go back a wi bed, man. Sure. Yuh always gwaan like a seh mi a di worst woman ever. Because mi, when mi chat, yuh gwaan like seh mi nuh good somebody. Yuh see yuh mek mi bump up mi head. Yuh try carry da pickney yah go up a yuh mother if yuh know seh yuh cyaan wake up a night time and feed him. And dat's all mi haffi tell yuh, and mi done talk. Oh. Oh, what this doing down in here? I was looking for it to clean my glasses, you know. I didn't know I put it here at all, at all, at all. I wonder if Jeremiah finished his breakfast already. Thank you, Lord, for this a new day. I'm so grateful. I wonder who could be calling me so early in the morning. Lord have mercy, it's Errol. What Errol want now? I can't take the botheration so early, you know. Hello? Morning. How you doing, son? Errol, why you call me so early in the morning? Mi tell yuh, nuh tell yuh no, so when it comes on to morning, I am very busy, you know. I don't want any provocation so early in the morning, you know, Errol. What you want to talk about so early, Errol? Lord have mercy, Errol. You and your woman again? What is wrong with you and Petra? So she waking you up hours a night? So she nuh know seh you go to work early in the morning? Errol, to be honest with you, you know, I don't want to get involved with unu story, you know. You see two head weh deh go pon pillar? I want to take myself out of that. I don't want to have any comment there. But if you seh she waking you up at late night fi take care of baby, she wrong. Because remember that you are the breadwinner. What you said? Seh she seh Yuh must bring di baby fi come sleep wid mi and yuh father. She lose a screw. She mad. So what yuh want to do? Yuh cannot carry di baby up. No, no, son, son, I understand, but calm down. Calm yourself down. Listen, both of you have to just sit down and work it out, you know. I don't want to put myself in lovers' affair. I am a cockroach and I'm afraid of getting eaten by you guys after unu gree back. Well, I will talk to your father about it, but with the sleeping part, it nah go work. I think seh that is off key. And I don't, why would she say that? She don't have any respect for us. Son, I'll talk to you later. If you come from work or something early, maybe you could come up here and talk to us. Lord have mercy. I can't take the botheration. Listen to me, you no need fi inna no argument with her. It's so woman tan, woman love fi cuss cuss, especially ghetto people. They don't know what name peace. Son, I didn't grow you up like that, you know. I say when she's arguing, don't say a word. Keep your mouth shut. I just don't want to get involved. I don't care what you want to say about her because I wasn't there, and moreover, I wasn't there when you were looking the people dem pickney. So now she breed, the both of you just have to sort out unu one problem. I don't want to get involved because I don't want to be the one to be ashamed later. I'm going to talk to your father about it. All right? All right, I'll see you if anything later. Bye-bye. Lord have mercy, these young people live like puss and dog. And now him want me to get involved in dem story. Get me out of it. Oh, let me go tell my husband what's happening here. Jeremiah! Jeremiah? Yes, my wife? I'm coming to you right now. There is big, big problem. Jeremiah, Lord have mercy. I don't know what is wrong with your son and your daughter-in-law, you know. What now, my wife? You know that Errol just called me and telling me how him and him woman in a problem late last night again with baby. She telling him that he must wake up. He have to be the one to feed the baby, you know. Again, man, that's why my son pull down so, you know. What wrong with that girl? What really wrong with her? I don't know. She lose a screw. Sure. Where you ever hear that woman forcing man fi go give baby feeding? And she not working. No, but it's not even that. She know that the man getting up early in the morning. She nuh just angle likkle thing fi him. I don't know what is wrong with Petra, and I don't want to get involved there, you know, honey. I don't want to get involved there, you know. Because I don't want to go between two people. You know how it go, because we will go between them, and by later on, you see the two of them together again. Dem crucify us too. Yes, they are going to do it. So we have to be careful in people relationship now, you know, honey. That's very true. You understand what I'm saying? But Petra getting out of hand. She's getting out of hand. What you think we coulda do about it with her condition? She can't do that. Well, we need to sit down with her and talk to her, because if yuh see we boy from late, we all enjoy dem a go down inna hole like him sick. My God! So yuh must know seh a every night she a do that, yuh know. She's too distressful. She's too ungrateful as well. You know seh she ungrateful? Because if you have somebody going to work and come back to feed you and take care of you, and you see how time hard, the young man can't lose him work now, you know. And she go and force him fi feed baby at night, and what she's doing in the night. She wrong. From day one a him go put himself deh so, so mi not even feel sorry fi him. All mi appetite cut. Listen, honey, everybody choose who they want to be with. That's truth. Right? So you cannot say that. And I don't think that that young lady was like that before. Yes, but him know seh she bugu yaga and him must expect seh dat a go reach him, honey. Him know weh him a go before him put him head deh deh. Yes, honey, so him supposed to bear di consequence then if a so it come down to. Yes, but sweetheart, you cannot say that either because boogie yaga people want somebody fi deh wid too, yuh know, and sometimes yuh can boogie yaga and yuh tek up somebody dat change di boogie yaga out of yuh, yuh know. Well, mi nuh see no changes inna her, honey. Mi nuh see no changes inna her. Sweetie, it sound like you don't love her, and I disagree with that. Because when our son wasn't working, she was with him as well. She never run away, leave him. So why now that he's working, it's just that she have that fault, honey? I don't think you're talking fair at all. Well, you need to talk to her then, because I don't want to talk to her and lose my temper on her. So it's best if you talk to her, yuh know. Honey, you just have to get a grip on yourself. Because, honey, to be honest with you right now, mi nah go tek up a responsibility fi mind back a grand pickney again, yuh know. Well, mi raise wi son fi stand up as a man, and mi nah go tek up dat pon my head. Well, you don't want to hear what she say, because if you're behaving like that already, you don't want to hear what she say. She tell our son that our son should bring the pickney up. Stop right there. Bring pickney come where? Stop right there. To sleep with us up here in the night. But she rank. Oh, Lord. Honey, a better yuh nuh bring dem ting deh to mi dis morning, yuh know. Come upset mi in di early morning, yuh know. Day nuh even light out good, good, good. Yeah, come sleep wid who? Wi have space fi hold pickney? We don't have any space, but she said it to him because he said that she says that if him can't feed the pickney at night, all him do, because the both of dem want to sleep, carry the pickney come up a the grandparents dem. When him tell mi that, mi nearly collapse in the seat. So what about fi her mother? Why she nuh tek him go give fi her mother? Wi done raise pickney long time ago. 20 odd years ago, wi done raise pickney and mi nah go go back go raise a next one. Right? So if yuh want pick up dat deh baggage, yuh and him sleep in di guest room. Honey, why you saying these things? I didn't tell Errol to bring the pickney come up here. Yes, but di way yuh a talk, yuh and dat baby go sleep in di guest room because mi nuh want no more bawling inna my ears. Honey, I didn't say I was going to keep the pickney. So why yuh never stop Errol in di track when him suggest dat? Did you ask me what I said when he said it? I know yuh. Lord have mercy. I know yuh. Jeremiah, we start out good, and every time we start out good, you say some fi mek me and you at it. Huh? Did you hear what I said to, I tell him not in our cabinet. I tell him that she rude. So how you say that the way how me talking is as if I want to keep the child? You need to get a hold of yourself, you know. I tired a tell you that me and you can hold a steady conversation without anybody getting wounded. Well, this is not a steady conversation. This is a very heated one. Well, listen. Because mi not going to mind no more pickney again. I did not tell you to mind him. Dem days deh finish. Right? It finish. I didn't tell you to mind any grand pickney, man. So why you losing it? Every time we talking, you lose a screw. Stop behaving like that now, honey. You're getting older every day, you know. I tired a tell you. Stop blowing like that, man. Don't let other people matter. What yuh want wi to do then? What yuh want wi do? What I want us to do, I don't know. I think we should talk to that young girl because I think that she don't get proper parenting come up, so she chat nonsense. And we don't say anything to her, so I think it's full time for us to say. But I think that you is the best one to say because Why me? I don't want lose mi temper on her, you know. Honey, talk to her the way you would want somebody to talk to you. As simple as that. Okay? And I know you, you know. I know you, you know. So what you want me to do? Call Errol? Why you going to call Errol? He's on his way to work. He don't need you to call him. You want to call him? So how mi a go get in contact with her? Why yuh nuh go look fi di young girl and talk to her? Go down there, because today I don't think you're going to be so busy, whether you're busy or not, because she getting out of hand. And go find out what is wrong with her and put some sense in her head. Because she cannot live like that. She can't seh any and anything out of her mouth and expect seh people must sup it. She must be respectful. And respectful to us too. Of course. 'Cause that should never slip out her mouth. If a slip, it slip. I don't think that slip, you know. I don't think so, because to me, she look very feisty. Honey, like how yuh nuh bother want yuh breakfast, I think yuh should go down deh go look fi dat likkle gyal. Go down there and deal with her case, but please be respectful. Alright, honey? I will try, but I'm not promising you that. Lord have mercy. May God help you this morning. Seh Errol tek mi fi one idiot. Nuh come talk bout him nuh waan wake up a night time and help mi wid di pickney. Mi waan fi know if him a help mi a daytime a do all a dem yah same ting yah. Which amount a clothes mi have fi wash? Eh? And plus wash pickney clothes. Him shoulda all stop from work and wash out some a mi pickney clothes too. Oh. Mi waan know wah him tek mi fi, if him tek mi fi idiot. Yuh come talk bout seh mi nuh fi wake him up, him tired. If him tired, wah dat have fi do wid mi? Eh? So mi nuh tired too? Mi nuh tired too? Him must a think him a go stress mi out and kill mi before time. Him nuh know a who mi, yuh know. Oh. So mek him think seh mi a idiot. Him nuh waan do nothing fi him pickney, but him deh come tell mi fi wait till day off. I wonder why. Metro! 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 Yes! Yuh don't hear mi a call yuh, man? Come and open di gate. Mi mind nuh deh yah, yuh know. Di gate already open, push it and come. I wonder wah dis a man yah come down yah fa like dis morning. Nuh waan no botheration, yuh know. Oh. Mi a tell yuh. Yuh didn't hear I'm calling yuh? Yuh didn't hear mi deh answer? No, I didn't hear yuh answering. Well, yuh cannot do so. Yuh two likkle piece a clothes yuh hang up and yuh can't answer mi. Wah yuh mean by two likkle piece a clothes mi deh wash and if mi can answer? Yuh nuh hear mi answer yuh, man? A why yuh really come down yah so early fa? Wife get a call early dis morning seh yuh a distress mi son. Inna night yuh have mi son up a feed baby. Eh, Petra? Yuh think that is fair? Wah yuh mean by yuh wife get call early dis morning? So dat mean seh mi nuh have no privacy down yah? So yuh son really pick up him phone and call him mother and tell him seh. But Petra, mi see mi son yah go down inna hole just because every night yuh a pressure him fi get up. And mi nuh seh him can't help out wid di baby, yuh know, Petra. But yuh cyaan a distress mi son so, man. Wah yuh mean by mi deh distress him? Yuh a young girl, yuh know, man. Oh, so mi fi work whole day a pickney, right? And then when night time come, well, tell yuh wah, him deh pon di night work wid di pickney. Yuh hear wah mi seh? A him haffi tan wid di pickney when night come, cause inna day a mi one haffi deh deh. Petra, have a solution fi yuh problem, yuh know. Dis is my place unu deh inna, yuh know. And mi a go tell mi son seh it's best if yuh go back home to yuh mother, yuh know, and come visit, yuh know, because mi nah go come yah so and tek no bullshit from yuh inna mi own place, yuh know. Yuh think yuh a go tan yah and argue wid mi? Mas Jeremiah! It's best yuh go home to yuh mother. What yuh mean by mi fi go home to mi ma? It's best. Yuh know seh mi nuh know seh yuh wicked so, sir. Imagine yuh son pregnant mi. Yuh can talk to mi without pointing yuh finger. But yuh son pregnant mi, sir. And now yuh waan come talk bout mi fi go home to mi ma. Well, mi have one next news fi yuh. Mi deh breed again. So it's another grandpa. Lord God have mercy. Mas Jeremiah. Oh God. A wah do yuh get up, sir? Wah yuh seh to mi a while ago, Petra? Yuh pregnant? Yes. Mi have one next pregnancy inna mi belly. So wah mek yuh drop, sir? So, oh, how mi son fi mek dis happen, Petra? Oh, yuh mean seh because yuh son love mi, so him breed mi again? Ease up. Alright. Yuh know seh is a stunt yuh deh try pull pon mi, though. Just because mi seh mi pregnant, yuh waan pretend like seh yuh deh faint. Eh? Nuh bother wid it. Petra, why yuh never use protection? Use it fi wah, sir? Mi don't like it itch mi. So it better mi pregnant fi him all di time. So Mi nuh understand every minute unu come down yah and come down yah a bother mi, yuh know. And unu cyaan chat to unu own son and mi unu hot fah? I don't feel good, Petra. Wah yuh mean by yuh nuh feel good, sah? Wah yuh mean? Wah happen to yuh? Eh? Wah yuh mean fi tell mi? Petra, yuh sure it's not a stunt yuh pulling off? Seh yuh pregnant again, Petra? Mi not pulling off any stunt. So mi is pregnant fi yuh son again. So dat mean seh yuh finish mi one bwoy? Mi nuh finish yuh son, sah. Wah mi trying fi seh to yuh, seh unu just haffi accept mi and done, and mi nuh see nothing wrong wid dat. If a one pickney him have already and yuh a finish him, so imagine when dis a one yah come, yuh nuh kill him, Petra? A nuh kill mi plan fi kill him, mi plan fi married him, so unu nuh bother stress out unu self over dat. Unu nuh see seh di two a wi deh live loving and happy. Eh? Oh God, mek mi follow yuh go back outta di gate. Put yuh hand round mi neck. And next time nuh come down yah come bother mi so early unless yuh come fi pickney fi carry him up. Yuh hear? Petra. Alright. I cyaan believe wah yuh seh to mi. Hush, nuh worry yuhself. Yuh will get over it. I cyaan believe it. Alright. Nuh bother kill yuhself over dat. Yuh know how it sweet mi seh mi deh breed again fi yuh son. Dat wi hold unu. If yuh only gi yuh son dis a likkle place yah, di big old house weh unu live inna up deh, a dat mi deh work fah. And mi glad seh him breed mi again. So too bad fi unu if unu never waan accept mi. Oh, mi have everything lock inna my head. Cause unu always think seh mi stupid, yuh know. Oh, and den mi coulda see seh yuh son have all a dem yah same ting yah and lef him. A gwaan breed out mi soul case. Watch and see. Oh. I just hope Jeremiah don't go down there, yuh know. Go seh more than what him supposed to seh, yuh know, cause I know him, yuh know. Him mouth is very sharp. Oh, because if him think seh mi support what our son is doing to di poor young lady, cause dem think mi stupid. But God all time. Mama. Yes? Son? Yes, Mama. What yuh doing here? I thought you gone to work already. What is the problem? Yuh nuh seh yuh going to work? Mama, mi nah gone to work dis morning. Why you not going to work? Why you not going to work? I'm talking to you. I tell you that when you come back from work, then we can hold a discussion. What's the problem? Mama, mi call in sick. Call in sick and you just get to work? You have a young baby, you stupid boy! Mama, yuh nuh know wah mi a go through, yuh know, Mama. What you mean by what you going through? What you going through? You're going through nothing. What is the problem why you come up disturbing me so early? What yuh mean by mi nah going through nothing, Mama? I say you're not going through nothing. What happened down there? Yuh know mi haffi a bear a night time. Every night a mi haffi a get up and a feed baby, yuh know, Mama, and Petra deh deh whole day nah do nothing, yuh know. Lord have mercy, young man, you're sick in your head. So what happen? Oh, you coming like your rusty pupa. You know seh it's the same thing your pupa used to do with me when I have you. Nothing is wrong if you help the young lady with the pickney. So what happen? What wrong with that? Huh? I bet you if you went fi go a dance or any other place at night time, you go and you nuh murmur. But just fi do something fi your own pickney, you deh complain. I don't want to hear that out of your mouth. That's why mi like talk to my father, yuh know, because every minute something wrong, yuh jump up and pick up fi Petra, and a mi a yuh pickney. A my side yuh fi deh pon everything, a Petra side yuh deh pon, Mama. Mi nuh like dem type a something deh, yuh know, man. Son, you know, son, you don't understand. Mama, mi nuh like dem something deh, Mama. All right, let me just talk to you. Sometimes yuh haffi give and take, yuh know, Mama. Mi haffi a get up early, 5 o'clock every morning, just fi ketch di staff bus, Mama. And as di baby start bawl inna night, sometime di baby nuh go back a bed, yuh know, Mama. And mi alone haffi up. Some a di time dem, Mama, she all asleep when time she wake mi up. Okay, I understand what you're saying. So tell me something. I'm just gonna ask a question. Don't quarrel or anything, and don't raise a voice at me. Remember, I am the mother here. And that I want to forget as pickney. Me is the mother. Listen to me. What she do in the days? She do anything in the days with the baby? Who have the baby in the day? At daytime. And what? Mama, she have the baby in the daytime. Okay, that's all. So, hold on, so what that have to do, Mama? I'm getting there. That's why I say, hold on, stick up in there. The mother have the baby in the day. She do anything inna the yard, inna the house, any? I'm just asking. I'm curious because I'm a woman. I'm just asking. Mama, so she just hold up the baby whole day. Listen mi now, she wash and cook and clean, yuh know, Mama. Oh, I So dat a woman job, yuh know, mama. Dat is a woman job. So weh yuh a try fi seh? Yuh know hard mi haffi work fi provide? I understand, baby, but why yuh, when yuh deh yah so and wash likkle clothes and something fi daddy, and daddy haffi out inna di field and work whole day, yuh know how dat be? Just wash up two likkle piece a clothes and one two piece. Oh, a nuh nothing dat, a nuh nothing. Mi understand. Well, alright. Mi nuh waan get involved wid unu. Yuh hear wah mi haffi seh? Why I say that, I said I don't want to get involved inna unu story. Because unu a woman and man, and when mi get involved in there, di two a unu gone back pon pillar. Di same pillar di two a unu don't lie down pon, no matter wah happen between both a unu. And when unu done, unu skin wi alive. Mi nuh waan get involved and mi nah seh nothing bad bout di people dem pickney. Yuh hear wah mi seh? Which part daddy deh? Mi prefer read di Alright, relax yuhself. Your father gone down there because I said to your father, go and talk to her because sometime maybe a stress she stress out. She will finally get weh she want, 'cause mi know seh daddy a go deal wid her. She will finally get weh she want, man. Honey, I understand something, yuh know. But I'm gonna teach you something in a relationship right now, because mi understand unu young people nuh know how fi cross river. Well, let mi teach you something. Once I was in a relationship before, yuh hear mi? A abusive relationship. And a soppy tell a soppy, and I try my best to make things work out. That's a woman. Yuh understand mi? I do everything to please di man. And di man done a box mi left, right and centre. Eh? And all I do, I try my best to take care of him and take care of the house and do everything to make di man happy. And all a dat, di man never happy. And when I take myself and go to my friends dem and tell dem what is happening, right? And I said it to dem. Mi carry back di story, go tell back di man, and di man cuss mi like a dog and give mi something more and hate di people dem. So that's the reason why I tell you that I am not going to get involved no matter what. Yuh see two somebody weh live together have, I am not going in it. You understand mi? So dat mean seh if mi inna any problem down a yard, a better mi go tell my friend dem more than fi tell yuh. Because all mi see yuh a gi mi a some advice weh a lead back to pick up fi Petra, yuh know. So dat mean seh mi a go just start go to my friend dem or go to my father wid my problem, yuh know. Mama, yuh nah gi mi no good advice, Alright, let me tell you something. You're not giving me any good advice, and mi don't like that. Mi a yuh only son, and yuh a treat mi like seh. I love you. Yuh nuh love mi, mama. I'm giving you the tough love and the real love, honey. So what? That is not love. Yuh supposed to deh pon mi side and go down deh and mek Petra know what is what. Errol, I'm going to talk to her. But what I'm trying to say, I don't think that she have all the faults. Then you are perfect all the way, honey. I'm just asking because I know children. Children, you guys can play very well at home. Eh? And unu paint a pretty picture fi mek parents think seh unu nah do nothing. And if we fi come unaware pon unu when unu down di yard, we shame like a dog. You understand me? And I don't want to be that parent. I'm just saying to you that I don't know what is happening down there because she's not before me where I can hear both of you side. Right? And I understand. Well, mama, my side always right, mama. I know you always right. Mi nah do nothing wrong, yuh know, mama. You are perfect, Jeannie. Then if you are perfect, well, she shouldn't be giving you any trouble down there. Well, all right. Yuh nuh know weh mi haffi deal wid, yuh know, mama. Some a di time dem mi feel like seh Petra head touch, yuh know. And mi just a realize dat, yuh know, mama. Well, honey, you get trapped. Because from day one, you should have find out what the background of her parents and her family. Because a lot of time you see these destructive people, if you go in their village and you find out when people talk to unu about dem, unu nuh listen. Unu claim to seh unu love dem. Right? Unu wi go inna one district and unu hear seh di gyal nuh tan good. And dem whore down di place and dem do everything. Right? And unu still get involved, and when unu get involved, unu want to blame people. Oh, mi never seh nothing, man. But sometimes But yuh seh her head touch. Somebody must tell us seh di head touch. Sometimes love blind yuh, yuh know, when yuh drop inna a situation. It is not, honey, I don't think seh it's love. I think that is spirit tek her. They have another one, another word I want to, obsession. That's the word. A lot of these people walking up and down now, that's the reason why people change man and woman like it's their underwear. It's because it's obsession. You see the person and just because him dress good like how you look good now, anybody would want you. And then they don't know how you're miserable at times like your pupa. start to show. Mama, mi a go round a mi room go rest, yuh know. Well, all right. I have news for you. I don't say you can't go in your room, but hear me now, honey. You're going to go in your room, but you're not standing there. Wah yuh mean? After mi nuh plan fi go down tonight. Well, because I know you, I know that you a go waan tek root up yah. But listen to me, fig tree. You got to go back down a yuh yard go grow. Yuh nah grow up yah. 'Cause I'm not supporting you. But you can go and rest. And by the way, you should have gone to work, you know. All right, go and go rest. When your father come, I'll tell him that you're down there, but I won't let him disturb you. But don't let 5 o'clock catch you, yeah. You hear me? You're going home early this evening. Look like yuh phone a ring. Mama, mi nuh inna dis today, yuh know. I wonder who is this now. Hello? Jeremiah? What you mean by you feel sick like you're going to pass away? Oh, Lord have mercy. Jeremiah, wah yuh go down deh go do? Oh, no, I'm coming, honey. I'm coming. I'm going to grab the alcohol and come. Lord Jesus, help me. God Almighty, Jeremiah waan kill me. So why yuh call mi over here so early for, Petra? Mommy, because something happen to mi and everybody deh turn down mi throat and mi nuh like it. Yuh nuh know seh Errol nuh waan help mi wid di pickney a night time. So when Errol come in a night time, a nuh sleep him fi sleep? A nuh yuh deh a di yard a daytime fi tek care a di pickney? Yuh nuh know seh dis yah cause problem? Mommy, why yuh deh talk to mi so fah? How yuh mean seh dis don't cause problem? A nuh fi mi and him pickney. A pickney yuh want, a nuh pickney yuh get, a yuh fi tek care a it. Mommy, a dat mi call yuh a mi yard fi yuh come seh to mi. Imagine every minute Errol come in, him did deh fast sleep when di pickney deh holla. Mi haffi wake him up when mi inna mi deep sleep, 'cause him decide seh him nah help mi wid di pickney. Him tired. Him haffi go a work, go work a daytime fi come in fi maintain yuh and di pickney. A yuh suppose fi tek care a di pickney and mek him sleep. Night mek fi sleep. Mi glad yuh know seh night, wah yuh mean by night mek fi sleep? Night nuh mek fi sleep fi him alone, Mommy. It mek fi sleep fi mi. A now yuh a come blame mi. Mi did know seh a dat yuh don't come do, mi wouldn't bother call yuh over yah, yuh know. Well, mi haffi tell yuh di truth. Yuh well know seh pickney don't involve, so yuh well fi do better than wah yuh deh do. Yuh understand? Him haffi go a work, go work, money cyaan come in come gi yuh. If him nuh cyaan come in come gi yuh, yuh gwaan complain same way and dem eat him up. So, stand wid di pickney and tek care a yuh own pickney. So wah yuh deh try seh to mi seh, a night time a mi alone fi wake up and feed di pickney? So be it. Who cares? Mi expect better than dat from yuh. Mi expect better than dat. Imagine everybody deh turn pon mi and yuh a mi ma. And yuh deh turn pon mi too. Nobody neva send yuh fi go get it. Mi nuh like dat, Mommy. Siddung. A same so Jeremiah come down deh and cuss mi off too. And come tell mi bout mi fi galang back a mi muma yard. Nuh come back a fi mi yard, 'cause mi nuh want yuh deh neither. Oh, yuh mean seh yuh nuh want mi deh? Den if di man deh run mi out, weh mi fi go? And a deh mi come from. And a yuh yard mi come from. Well, listen, mi find somewhere go, else go. Nuh come a fi mi yard. So, ma. 'Cause mi nah help wid no pickney. Oh, yuh mean seh yuh nah help mi wid di pickney and a yuh grandpickney? Mi, dat nuh have nothing fi do wid mi. Mommy, mi nuh like dem same ting deh, yuh know. Mi never expect dis from yuh at all, because mi expect seh yuh fi help mi and cuss dem all go up deh, go tear up Jeremiah, 'cause Nuh mi. Nuh mi. Wah yuh mean by nuh yuh? Not mi. Mi nah tear nothing, no Jeremiah. A what kind a mother yuh be? Di same very good mother dat yuh know. But, Mommy, mi nuh understand. Wrong a wrong. Mommy, wrong is wrong. That's why yuh shoulda cuss Errol, because Errol don't want feed di pickney. Mi tired. Yuh know wah? Mi nuh inna dis a whole argument wid yuh, yuh know. Mi nuh inna dis wid yuh, yuh know. Oh, yuh better stand wid yuh own grandpickney. Mi nuh want him. Oh, yuh mean seh go along wid yuh. Oh. See, from when I call Josiah, now she don't reach a di shortcut. Yuh see from when? A same seh if mi did drop down, yuh know, nobody woulda find mi. Look from when I call dat woman fi come meet mi. All now mi nuh see no trace a her. Mighty God. And a she a di one weh send mi down deh, yuh know, fi mek mi nearly collapse. Yuh see dat woman, man? Mighty God of Daniel. Mi nuh Nuh know wah she bother come a mi yard fah. Wah she bother come a mi yard fah? If mi did ever know seh a dat mommy deh come a my yard come do, mi wouldn't bother call her, yuh know, and tell her nothing. Oh. Mi waan know wah dem waan mi fi do. Wah dem waan mi fi do? Imagine mi a tell her seh Errol nah gwaan good a night time wid di pickney, she a come talk bout a dat pickney bring. A shoulda a mi like dem yah duck yah. Free and no cares of this world. Dem come yah deh come cuss mi bout mi fi tan wid pickney a night time. Mi nah wake up inna no hours a night, mi one and look after no pickney. It look like a seh, a wah dem waan mi fi do wid miself? Wah dem waan mi fi do wid miself? Eh? Mi seh dem dis a pressure, pressure mi brain from mi a dis a pickney, everybody waan come jump down mi throat. Mi nuh somebody too. Mi nuh somebody too. Eh? A must, a one ting mi haffi tell mommy, she nuh understand wah clock a strike. Eh? Dem suppose mi wehn tell her bout dis a second pregnancy yah. Eh? A drop she woulda drop down, she did deh a blow steam. Oh. So wah happen if di pickney a 3 months old? Mi pregnant again. Oh, and none a dem nah stress mi out, a dat mi deh tell dem. Oh. Mi hear all di bird dem, di poor bird dem so free and happy. And mi deh yah under bondage just because mi have one likkle pickney. Eh? Everybody waan rule mi and tell mi wah mi fi do and wah mi fi seh. Eh? So mi nuh mi one woman. Mi nuh mi one woman. All Jeremiah him deh come talk bout send mi go back a mi ma yard. Go back a which ma yard? Everybody just waan mi deal wid dem case. Oh, nobody nuh bother bother mi, yuh know. Because it look like a seh dem nuh know a who mi, yuh know. Oh, mi nuh tek no foolishness, yuh know. And mi nuh like people walk over mi neither, yuh know. Oh, dat mi a tell dem. One ting mi haffi seh, and mi done talk, yuh know. Anyhow dat dem man deh come in yah dis evening and seh nothing to mi, him gwaan see wah mi do wid him. Oh. Oh, no, Jeremiah nuh reach yah so. I can't go a foot further. My knees killing me. I'm staying right here until him come. God, I'm tired. I never send him anywhere. I never send him nowhere fi go cause no problem down deh. I just seh, "Go and talk to di young lady." Mi never tell him seh fi go down deh go argue wid di young lady dat anything happen to him. Him a come tell mi bout mi fi run come now him drop down. Him lucky. Oh, him must learn fi control himself. Dat a one ting wid him. Right? Him nuh know when to stop. I nah go a foot further because my knees killing mi. So him gwaan come yah so come see mi sit down. Oh. A old man like dat don't know how to deal wid people and don't know how to deal wid problem. It's not every time yuh have to in argument wid people, and I know that's what he go down there go do. That's the reason why him nearly collapse down there, because if yuh go to somebody and talk simple, yuh can't collapse over a simple conversation. Him think mi stupid. When him come, I gwaan hear wah him haffi tell mi seh. Mi wife? Yuh mean fi tell mi seh a really yah so yuh siddung? Eh? Yes. So a same seh if mi did collapse out deh so, yuh woulda deh right yah so and mek mi dead dead. Yuh nuh mean mi no good. Did you ask me why I sit here until you... I don't care about why yuh sit there. I was out there coming, struggling. I tell yuh seh mi head a spin like seh mi pressure fly. And yuh deh yah so siddung comfortable. Wah kinda, tell mi, wah kinda woman yuh is? The same woman weh deh wid yuh fi how many years and cope wid yuh miserable and foolishness. I never know seh a so yuh cold and dreadful. What yuh mean by mi? Yuh very cold and dreadful when yuh look into things, yuh know. Honey, why yuh seh that? Mighty God of Daniel. Did you ask me why I sit down? Why yuh seh that? But mi wife, yet mi tell yuh seh mi pressure high. It lick a while ago and mi head still a spin. Mi coulda easy well drop down out deh so dat di pipe mi a try fi get across. Well, praise the Lord you didn't drop down. Come and sit down. I'm not in any argument with you, honey. You don't even ask me why I'm sitting here and wait on you. You tell him, because mi knee weh a hurt mi. And I couldn't. Every single day yuh knee hurt yuh, but yuh can find yuhself a sister yard. Eh? Mi haffi go to mi church sister yard fi talk about church matter. If that's what you want to say. Yes, I go to my church sister to talk about what's happening in the church. Is that a problem? I never know seh a so mi wife really dread. Yuh a di one weh push mi fi go down deh, yuh know. Yes, I send yuh down. I never shove yuh. And yuh push mi and now mi go down deh and nearly collapse. And yuh, mi alone haffi a tek miself a come up and yuh, look how yuh siddung comfortable. Honey, all right. Yuh can see seh yuh deh a good while siddung and a rest. Lord have mercy, I just sit down, honey, and yuh can just relax. Honey, honey, relax yuhself. All right, tek yuh time. Sure. Step over there. Sit down. I see I set a seat for yuh. Sit down. All right. Sit down. Hold on, turn on. Because I'm very tired as well. I can't go down straight. Yuh sit down. Tek it. Sit. Yuh afraid to sit down? Sit down, a young man. Sit down, man. Yuh sit properly? All right. Honey, I don't like how yuh talk to mi a while ago, yuh know. Yuh see how mi stay calm today? But yuh have to stay calm because yuh know yuh wrong. Yuh have to stay calm. Just inhale some of the alcohol. I bring it for yuh. Put some more in the other. All right, yuh soon feel better. Now yuh have to breathe in, breathe out, and calm down. All right? Relax. All right? Yuh relax now? Yuh relax, honey? Yuh nuh look good inna yuh face. Yuh all right? All right. Yuh feel much better? Just relax. I don't say anything as yet. Now tell me what happened, and I need it exactly how it was when yuh go through the gate and what happened and what yuh said to her. Because I know yuh. Listen mi, before yuh start jump up inna mi throat, mek mi get dis ting yah out, yuh know. When I go down there dis morning, Petra was there hanging up some clothes on the line. Okay. Right? And then I ask her, I tell her seh, "Wi son call yuh dis morning and tell yuh what is the matter." Why yuh have to tell her that? What yuh mean? Why yuh have to tell her that Errol call mi? I free fi tell her whatsoever mi want. And hear weh she use and knock mi out. It come like seh she save dat deh bullet deh straight fi mi. 'Cause she nuh miss none at all. When I get di shot, I just go down so. Oh my Lord, huh? Straight. I go down when I get di bullet, mi wife. I tell yuh seh I coulda, every time she tek mi up, a so mi stagger. Oh Lord. Yuh know di kinda bullet she lick mi wid? What? A nice 45. She tell mi dat she pregnant again, mi wife. Pregnant? Yuh believe mi? Oh, I don't believe that. Because, remember, honey, yuh sure yuh don't want mi to tek yuh to di hospital? I said Petra seh she pregnant again. Are yuh sure she not joking, honey? She don't talk like she mean it. Tell mi that she just joking with yuh. She just joking with us, honey. What yuh mean? She breeding again? Lord have mercy, yuh look like yuh serious. Yuh nuh see seh Petra come fi finish wi one pickney weh wi have. She come fi finish him. And dat a di plan she have from day one. When I seh to her seh, "Petra, calm down now, mi wife, man." When I seh to her seh, "Petra, why yuh never use protection?" Yuh hear what she seh? What she seh? It itch her, and she not using any because she a go breed out di whole a her soul case. So tell mi seh, tell mi if dat is a good woman. I don't believe that she seh all a dem. Eh? She look inna your face seh she gwaan breed out her soul case. That mean she have a plan for our son, honey. Mi wife, memba seh baby a just 3 month, yuh know. What kinda careless woman dat mi son go pick up? And him careless too, because him shoulda use protection same way. Di two a dem a careless people. Yes, honey, but you cannot say that about our son because you don't know what happened, why that happened. You can't say our son careless because she should use protection. Don't blame our son for everything, honey. If protection scratch her, why she never go pon di family planning then? Eh? Why she never tek tie off? Why she never do that? Wife, a finish yuh waan finish wi? Di situation yah get right to mi head now, mi wife. Honey, den a dat mi send yuh go down deh fi go hear. It look like I tell yuh seh she nuh miss none at all, yuh know, mi wife. It connect mi, yuh know. It look like she have a, what yuh call it, on di gun. Yuh know dem spine glass. Sniper, she connect. Oh, Jesus. She not only shot yuh, she shot mi too. Mi wife, a one ting, yuh know, when time my son come, yuh know, I gwaan finish him. All right, honey. Because him nuh see mi do dem type a sup'm. If him notice a one pickney wi get, yuh know. Because it's one we can afford. Him nuh leave nowhere. Our yard him still catch. Lord, yuh nuh haffi seh dat. Yuh don't have to seh dat. Him nuh mek no preparation nor nothing. Honey, when him breed up di woman so far. Honey, I don't like dat when yuh seh dat, yuh know. Seh him nuh live nowhere and him nuh mek no preparation. How yuh mean him nuh live inna him own house? A him mek it. Honey, nuh bother go deh so. Anytime mi see him, mi and him a go fall out. Well, honey, I have news for you. He didn't get to go to work today. He called in sick because he's tired. So I tell him to go in his room and sleep. And I don't want you to go down there. So why yuh tell him go inna room? Because you can see it in his eyes that they're baggy. Baggy, so I tell him. A drop him should drop down too, like how dem nearly finish mi. Him need fi find himself back down a yard. And when mi go in deh, when time yuh see mi go down a yard, him have to lef out. Wah yuh mean by lef out? Him is a worthless man. I don't want no worthless people round mi and a sleep inna mi house. Him mek mi get dem worthless sickness. Oh, my Lord. Eh? Honey, yuh can't be saying this. If yuh saying these things, what yuh think people on the road going to say when I want dem finish him out deh too. Honey, I don't like that about it, yuh know. Yuh want people chat our son, we deh chat we son, and other people don't see him and crucify him. Mm-hmm. And no mouth deh pon him. Honey, I don't want any mouth to be on our son, because when people mouth deh pon people, destruction tek dem. Well, Lord, please. Him put it, listen mi, dem have a saying fi seh, yuh lay yuh bed hard, yuh sleep inna it hard. So him haffi just sleep inna it hard. Help mi up, mek mi go down a yard. Honey, before we leave here, I'm just saying something to you, and I don't want when we go down we in any argument. Don't bother we son when yuh go down deh. Mek him sleep. When him done sleep, him go a yard. 'Cause I tell him don't let 5 o'clock catch him deh. Yuh hear mi? Come. True. All right, nuh bother wid di miserableness, honey. Take your time and get up. Stop drag mi so hard, nuh, man. I'm not dragging. True. Jeremiah, stop drag mi up, man. Then if anything, I shouldn't even touch you then. True. If yuh seh I'm dragging you. Hold on and wait till I move this out of the path. Yuh take your time and turn. Come help mi, nuh, man. Honey, I'm coming. Why you behaving like a madman? When people upset, dem do anything nowadays, yuh know. Honey, you always upset. Stop drag mi, nuh, man. Honey, I'm not dragging you. Then you're coming up the step and you're behaving as if you don't want to come. Why you don't relax yourself? Yuh know seh yuh been dragging mi all di way. Honey, I wasn't dragging you. I hold you up. Why are you saying these things as if I'm ill-treating you, honey? But dat what exactly what yuh doing. Yuh drag mi here so, yuh drag mi deh so. Eh? Yuh know I'm not feeling well and yuh continue a hurry mi up. Yuh nuh even mek we rest on di way. Honey, then if you wanted to rest, why you didn't say it to me? True. I don't like how you're miserable all the time, you know. You're miserable over nothing at all. See the water that you were drinking this morning. I don't know why you never take it with you. Drink some and calm down yourself. I'm going to get a pressure pill for you, but I don't like the way how you're behaving. You're too miserable for your age. Wait till mi head stop spin. Yuh a go see when I go round deh. Yuh see dat bwoy, I gwaan drag him outta di house. Just wait till I feel likkle better. Lord have mercy, honey. You're not feeling well. Can you just stop saying these things and take your mind off our son? I will deal with things. Let him sleep, man, until tomorrow. Why you making yourself so miserable? Sleep until tomorrow where? In which house? Honey, you say you don't feel well. Why you don't relax yourself? Is this same behavior cause you to feel so? You know you coulda drop down and dead. As simple as that. I know it will be good for you. Honey, it wouldn't be good for me, but I'm just saying to you that you need to calm down. You ain't young anymore. You're going up in age, you know. Look at your face. You're going up in age also. I know that. You don't have to tell me that. But I don't behave like you. Everything you puff over and quarrel over. You're going for the pill or what? You're gonna sit down here and give me a lecture or you're going for the pill? Huh? Honey, I'm going for the pill. And you know why I'm so calm with you? Just because you don't feel well. And I don't want you to collapse on me, you hear me? But you need to take a stock of your life. Change your ways. All right. Sure. Errol! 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 Errol, wake up! Yuh deh sleeping. Get up! Mama? What, Mama? Yuh father go down a yuh woman yard and a bang around down there. And yuh father seh mek sure when him come, yuh nuh deh yah. So, but yuh father nuh feel well, so him inna di living room. Yuh haffi go a yuh yard. Him seh him a go come dash yuh out. Mama, but mi tell yuh seh mi a go stay yah till tomorrow, Mama. Mi seh yuh cannot stay. Yuh father seh him a go dash yuh out because him and yuh woman have a big old problem down a di yard, yuh know. So mi go talk to Papa. No, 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 no. Talk to what? No. Di only time yuh a go talk to Papa is when mi call yuh and tell yuh seh Papa head calm down. Because Papa tell mi seh all yuh woman seh she breeding again. Deh a 3 months. Di baby. Wah yuh mean by breed, Mama? She pregnant again. Fi who? What kind of stupid nonsense yuh asking mi? Pregnant fi mi? Petra pregnant again. And di pickney is just 3 months and yuh breed her again? Oh, yuh worthless so. Yuh father seh yuh worthless and yuh good fi nothing and him nuh waan see yuh anymore. So Petra pregnant and Petra nuh tell mi dat? I don't know what she was waiting on, but she tell yuh father, yuh father nearly dead pon her down deh. Yuh know dat? So if Petra pregnant, den a finish she finish mi now, Mama. That is what we talk. Mama, mi nuh want no baby dem, Mama. So what yuh going to do about it? I hope yuh nuh talk bout throw away pickney, yuh know, because we nuh. If a one mi have already and Petra a do mi so, Mama, it nuh mek sense mi get di other one. Mama, then what yuh going to do about it? Fi she dash her belly. Listen to me. Get, don't let me, listen to me, nuh come to mi wid dat. Yuh hear mi? Mama, yuh cyaan, wah unu usually use inna food days? We don't use nothing. We carry pickney. That's why we have many children. Yuh don't see back in di days they have 15, 20 pickney, one woman. So, Mama, just help mi now, give mi something, give mi a remedy weh mi can. Son, I'm going to help you and I'm going to give you the money. You know what the money is for? It's to give to the baby when the baby get big. Yuh hear wah mi seh? Unu haffi find unu way out. And don't, that's the first thing you're going to say to your mother about dash weh pickney. But if a one pickney and she a torture mi so, when di other one born, wah a go happen to mi? Honey, nothing nah happen. Because when you were doing that thing, you should have known seh one next baby was coming. She tell your father that she can't take medication, you know, and she can't use no protection. She seh itch her. And she feel good. Your father seh she down deh and feel good. Seh, hey, hey, everybody gwaan haffi love it. So we gwaan haffi love her wid di pregnancy. So you just need to calm yourself down and take up your two little legs and come out of your papa house, 'cause him nuh waan see you none 'tall. What you going to do about it? Nuh bother go down deh. Mi and her a go inna big old war down a dat, yuh know. Listen to me. Don't go down there go inna no argument. Mama, mi a go thump di pickney out a her gut, Mama. Well, all right. When you thump di pickney out a him gut and police come lock you up, nuh call mi name. Mi nuh know you. All right? A done mi done wid you. Later. Sure. A Ethic alongside Sister Petra. Di journey might long, but fi you mi will wait. Mi will bear your disgrace and humiliate. Nuff give up and Christ to dem losing faith. Mi stand firm and just a cruising straight. When di trumpet sound, mi be di first at di gate. Wid di lantern light, sweet home celebrate. Goodbye world, no more trouble, no pain. Inject mi, Lord, straight in my vein. Tingle the fire in me, Lord Jesus. Tingle the fire in my heart and soul. Holy Ghost, Holy Ghost, take over. Give me a new heart and make over. Hey, tingle the fire in me, Lord Jesus. Tingle the fire in my heart and soul. Holy Ghost, Holy Ghost, take over. Give me a new heart and make over. Yeah. What it profit a man fi gain di world and lose him soul? No repentance in di grave, a just run through your bone. Mi a praise my Lord and I use my tone. Oh Lord, you are worthy to be praised. Mi nah give up, 'cause mi know di journey soon over. Cause mi stand firm fi mi Lord like any soldier. Michael and Gabriel tek charge right now. Clear di path and di way fi mi Lord right now.